Bonjour, Candide. Bonjour. Voir si ça a du bon sens de se promener sur ce brimballe-là. C'est la découverte du siècle, Candide. À moins que je m'achète une automobile. L'automobile, l'affaire avec rien qui pousse puis rien qui tire, il ne manquera plus rien de ça. Ben, dis pas de mal de mon brimballe-là, comme tu dis. C'est un fidèle serviteur. Me demande qui c'est qui peut bien penser à une bebelle de même. Moi, Candide, moi, pas de cheval à nourrir. C'est moi, le cheval. Monsieur le curé, un homme du bon Dieu, parlez pas de même. Je vais faire la tournée des écoles. Je commence par celle des Rochons. Bonjour, Tigus. C'est toi le jeune curé. Le nouveau venu à Saint-Jean-des-Bois. Nouveau venu, si on veut. Ça fait un bon bout de temps que je suis par ici, assez pour connaître tout le monde. Même toi, Tigus Colo. Je peux pas en dire autant, je te connais pas. Qui c'est qui t'a parlé de moi? Tu le devines pas, toi qui sais tout, ou presque. Mon grand-père est chef des Atikamekw, en haut d'Obedjouane. Lui, il connaît tout. Puis quand je dis tout, c'est tout. C'est un homme futé, clairvoyant. C'est un homme. Un grand. T'as du respect pour les anciens. C'est merveilleux, Tigus. T'aimes ça, alluchonner là-dessus? Tu l'essayais? On va faire un tour avec. Je gage que bouche avec toi, au pas de course, je gagne 100 000 d'embrume. Laisse-moi le temps de me faire la jambe, puis avant longtemps, je relèverai ton défi. J'ai bonne mémoire. Puis moi, j'ai rien qu'une parole. Manges-tu de la truite, curé? Bien sûr, c'est le meilleur poisson que je connaisse. Quand je reviendrai au village, je t'en apporterai de la belle fraîche. On la mangera ensemble. Je t'invite. Drôle de curé. Il est grand, dit le fils à Jérémie. Hein? Il est grand temps. Plutôt un enfant se débrouille, mieux c'est. Oui. C'est pas mon frère qui va se plaindre. Pauvres enfants. Ils sont bien jeunes pour être orphelins. Il n'y a pas d'âge pour perdre ses parents. J'ai 32 ans bien sonné, puis mes parents me manquent. Toute seule dans la vie, c'est pas toujours drôle. Le bonheur, c'est pour toi comme les autres, Juliane. C'est de savoir où c'est qu'il se trouve, notre bonheur. Vieille fille, j'aimais pas ça. Les jeunes se moquaient de moi. Ils m'appelaient la cocotte. Oh. Ils disaient que j'étais montée en graine. Déjà, ça me faisait de la peine. Plus à cette heure. Servante de curé, on rit pas. Vous êtes bien placé. Il est tellement bon avec moi que ça remplace la famille que j'ai plus. Bon. J'ai emporté le raccommodage de Jérémie. C'est pas pressant. Eh bien, si vous voulez faire les boutonnières après le maquina du quêteux bon enfant, nous autres, on va se mettre au raccommodage, hein? Il est revenu d'un parage, Quêteux? C'est pas un train. Fabienne l'a gardé à coucher l'autre soir. Et il en a vu du pays, puis il est drôle. Oui. Oh, monsieur le curé. Ah, mes paroissiennes font du beau travail. Quel beau ravaudage, du vrai travail d'artisan. Voulez-vous une bonne tasse de tisane, monsieur le curé? Non, merci, Candide. Il y a une bonne petite odeur de soupe qui flotte dans la cuisine. J'ai bien peur de succomber à la tentation. Vous avez une servante dépareillée. Candide est beaucoup plus qu'une servante. C'est une collaboratrice, quasiment un vicaire. Achevez, vous me gênez. Candide, as-tu déjà eu de la peine parce que quelqu'un disait du mal de toi? C'est arrivé. Et qu'est-ce que t'as fait? J'ai enduré. Eh bien, endure le bien que je dis de toi. C'est pas de l'orgueil, ça, monsieur le curé? Ah, l'orgueilleux est aveugle et insensé. Toi, tu ne l'es pas. Vous parlez donc ben. Puis vous êtes jeune.
Peut-être qu'en vieillissant, je deviendrai un curé bougonneux. Bon, vous êtes comme le bon vin, vous surirez pas. Ben belle journée pour le lavage. Oh, salut, Lauriane. Continue, ne ferme-toi pas dans ton ouvrage. Ton bouteille est quasiment toute sec. Le soleil plombe drette. On vient t'asseoir un peu. 5 minutes. À vrai dire, j'ai à te parler. Je suis assez mal prise. Je sais pas ce qui m'arrive. Faut que tu m'aides, Caroline. Je vais bien. Si je suis capable de faire quelque chose. C'est pas un grand malheur, toujours. J'ai un secret, là. Puis j'étouffe. Tu peux pas savoir. T'as pas eu une bad luck? Ben non. Il m'arrive un grand bonheur. Un bonheur impossible. Je suis toute heureuse et malheureuse en même temps. Tu peux pas savoir. Ça peut te faire du bien. Après, on va se parler tranquillement. Il n'y a personne qui t'a deviné. Tu sais ce que je veux dire? Si c'était ça, je me jetterais dans la rivière. J'aurais plus le courage de regarder le monde en face. N'empêche que... ce qui m'arrive, c'est quasiment aussi pire. Tant qu'il y a de la vie, il y a de l'espoir. Fait que bon, Fabien, puis... le petit enfant qui s'en vient. Tu peux bien me parler de bonheur. Bien au Canada. Ça veut dire que je commençais à avoir le mal du pays. Ça serait-tu que t'as le goût de revenir par ici? Célina, l'argent est aux États et pas par ici. T'as envie de crever de faim? Il y a toutes sortes de fins. Tiens, achète-toi une belle robe avec ça, là. L'argent, c'est pas tout. Sans mari, T'as des enfants, une terre à cultiver, c'est ce que tu voulais. Puis je t'ai bâti une maison à ton goût, c'est déjà pas si mal. bien sûr, Joseph. Disons que j'ai pas parlé. J'avais fait de toi une belle américaine, puis tu vivais comme une reine. Pas américaine, son père. Pas américaine, pas en tout. États-unienne, si tu veux savoir. Qu'est-ce que tu me chantes, là? Les habitants des États-Unis, c'est des États-Uniens. Puis s'ils sont des Américains, ben nous autres et tout, on en est. Le Canada, il est en Amérique. Il faut que je t'embrasse. T'es trop drôle. Madame Bernier, vous êtes cute. Cute. Hey, quand je lis votre États-Unien, la chère belle petite Américaine du Canada. tu me prends jamais au sérieux. Parce que toi, tu te prends trop au sérieux.
Il y a des bonheurs que j'ai payés bien cher. Ça te chicote encore, l'histoire de Marie-Lou? J'ai manqué mon coup avec elle. Par ici, ça aurait pas arrivé. Ta Marie-Lou est heureuse. Elle a désobéi à sa mère. C'est dur sur l'orgueil, ça, hein, Célina? Une bonne mère se fait respecter. Avec Marie-Lou, j'ai pas su comment faire. Les remords vont me poursuivre jusque dans ma tombe. Écoute, Célina, la journée a trop bien commencé pour la gaspiller. On n'a pas de temps à perdre. Si jamais tu regrettes le passé, Célina, il y a toujours de la place pour toi chez nous, aux États. Jamais. C'est clair? Bittersweet. Aussi dur que douce, hein, Lady Love? Ça prend de la poigne pour élever une famille. Sure. Ouais, toi par ici, moi là-bas. On est heureux de même. That's good, that's very good. Peut-être bien cruel de te dire ça. Quand toi, t'as de la peine. C'est vrai que je suis bien heureuse. Même qu'il y a un autre grand bonheur qui nous attend avec du monde. Non seulement, je peux pas parler. T'es pas cruel. Pas une miotte. Ça me fait du bien de savoir que t'es heureuse. Ça veut dire que le bonheur lui est passé. Seulement je pourrais t'aider. Je suis en amour, Caroline. En amour avec quelqu'un que je peux pas marier. C'est avec rien? Ben, ivrogne? Pour ça, non. Il est sobre, tout un honnête. Vous posez quel malheur. Ça fait une petite secousse que je vais aider mon oncle Jérémy. Oui, je te vois souvent passer. Toujours. Je devine pas. C'est Paul Charon. Pierre-Étienne qui s'appelle. Des fois, je pense que ça te fait un bon parti. Je suis en amour avec mon oncle. Avec Jérémy. Mais dis-le surtout pas à main. Si elle savait ça, moi, je suis pas mieux que morte. Jérémy? Non. Si je m'attendais une nouvelle de mère. Et aussi, tu trouves que ça va d'aller, oui? C'est même le temps de me faire habiter. Une surprise. Sans les yeux. On fait pas grave. Il peut bien y avoir moyen d'arranger ça. J'ai jamais pensé que ça pouvait m'arriver. Il n'y en a pas de moyen. J'ai beau revirer ça de tous les bords. Plus j'y pense, plus c'est. Les mariages sont défendus en parenté. Je deux ou trois, c'est proche. Mais en payant, Monseigneur, il accorde une dispense. Je pense bien que maman a peur du javassage dans la paroisse. Que c'est le monde va dire. Trop le monde qu'on est en mariage à son frère. Jérémy, qu'est-ce que tu en penses? T'as fait des annonces? C'est déclaré. On est tombés d'un bras l'un de l'autre. On n'a pas eu le temps de penser à rien. Quelqu'un qui fait en arrière. Décourage-toi. L'amour, c'est plus fort que tout. La volonté de ma mère est plus forte.
Elle déroge pas du droit chemin. Quand la loi a parlé, il n'y a plus rien à faire. C'est la meilleure personne au monde à comprendre. Non. Personne n'est capable de tuer un cheveu de dessus la tête. C'est impossible. Le sens, tu parles à la parole. Ça va être non. Je vais le temps. Elle voudrait plus que je retourne chez Jérémy. Pas tout de suite. Je m'en prie pour toi. Je dirais pas un mois par ça. Ça me fait du bien de pleurer. Je suis ton amie. Les amis, c'est pour comprendre. Monsieur le curé, ça serait-il que je suis en retard? J'ai ajusté cette horloge-là pas plus tard qu'hier, qui n'est pas l'heure de manger. J'ai faim, Candide. Une faim de loup. Mon estomac crie famine. Vous avez pas peur de vous déceler l'estomac à manger à toutes sortes d'heures? Je dis ça de même. L'autre curé avant vous, le curé Jean-Baptiste de Saint-Arnaud, y était réglé comme une horloge. Quand l'Angélus sonnait, au premier tinton, il était assis à la table. Et ce bon temps est fini, Candide. J'ai un appétit de loup et un estomac de fer. Et en plus, je suis gourmand, un vrai goinfre. Oh, monsieur le curé, du respect pour votre saint habit, parlez pas de même. J'ai jamais rien mangé de si bon. À l'avenir, je mettrai la table plus de bonne heure. Je suis pas un membre inutile. Je suis capable de me servir. Un jour, je serai peut-être seul. Combien de temps aurais-je les moyens de me payer une servante? Dieu seul le sait. Je vous coûte-t-il trop cher? Pauvre toi, tu travailles pour 3 fois moins que rien. En plus, je te soupçonne de dépenser ton argent pour les pauvres et pour le curé. Si vous n'avez pas assez d'argent, je suis capable de faire ma part. Je vous demande rien, pas tout. T'as un cœur d'or, Candide. En plus de faire de la bonne soupe. As-tu l'heure juste? Ben, un bon enfant est venu chercher son maquina, puis il y a un commis voyageur qui a donné le temps au magasin général. Bon, ben, je me fie à lui. Ah, c'est l'heure fraîche, hein? L'heure du train. T'es une servante dépareillée, Candide. Tu sais, je t'aime bien. Monsieur le curé, s'il fallait que le monde sache ça, on ne fait plus jamais ça. Ben, les gens le sauront si tu leur en parles. Ben, il ne manquera plus rien que ça. Voulez-vous dire que j'ai la langue trop longue? Jamais de la vie. T'es taillé sur mesure pour répondre aux besoins d'un curé un peu énergumène. Hé, Marianne! Aïssette! Jérémy? C'est moi, c'est Jérémy. Oh, Jérémy. Oh, Jérémy. Oh, je t'aime bien fort. Puis moi, j'aime pas ça faire des cachotteries, mais il n'y a pas moyen de faire autrement. Fallait absolument que je te voie. J'en peux plus de vivre tout seul. On s'aime, puis faut toujours faire semblant de rien. Ça n'a plus de bon sens. Mais tout, je meurs d'ennuyance quand t'es pas là. Je suis toute frette en dedans de moi. Je suis heureuse, puis malheureuse en même temps. Le pire, c'est qu'on n'a rien à se reprocher, puis on agit comme ça, on était des coupables. Laisse-toi. Mais qu'est-ce que tu veux qu'on fasse? C'est de ma faute, dans le fond. J'aurais jamais dû te glisser au milieu de mes sentiments. Dis pas ça. Depuis que tu m'as avoué ton amour, ben, tu m'as donné plus de bonheur que j'en ai jamais eu dans toute ma vie. Fine comme toi, ça se peut pas. Mais j'ai 40 ans.
Qu'as-tu pensé? Oui, j'ai 20 ans. J'ai pas d'expérience dans la vie. Y avez-vous pensé? Oui, que j'y ai pensé. Une belle petite fleur de printemps comme toi, c'est quasiment trop. Un vrai rêve. L'avant-midi, on pourrait se retrouver ici vers 9 h, juste avant de commencer ma journée. As-tu l'idée de parler à ta mère? Maman est sévère, t'as connais. C'est sûr et certain que ça va être du parlage inutile. Elle voudra jamais. C'est pas encourageante. Mais je t'aime, Jérémie. Qu'est-ce qui va nous arriver? Ben, un jour, t'auras 21 ans. Puis dans ce temps-là, ben, tu seras majeur. Défier ma mère. Me marier sans sa permission. Il y a bien assez de la Marie-Lou qui a tenu tête. Ah, c'est vrai. Oh, peut-être bien qu'elle dira rien non plus. Non. On sait jamais. Mais pas tout de suite. L'important, c'est qu'on soit ensemble. Puis ça, c'est le paradis. C'est beau, Jérémie. Ah, puis je t'aime. Je t'aime, tu savais comment. Attends vite avant que ta main soit de quelque chose. Oui.